Faafetai, faafetai, ua malie mata e vaai. Po ai ea le tagata ua e amanai ai lou faaola e. Se mea manu oe. Faafetai Iesu, faafetai. Ua e faauloulu taumasua lau ipu. Faafetai Iesu, faafetai. Faafetai, faafetai, le filemu ua e aumai. Ua e sui lau amo mamafa sa ou pologa ai lou faaola e. Se mea manu oe, faafetai Iesu, faafetai. Faafetai Iesu, faafetai. Ia, soifua manuia i le faafofoga tapuai a si o tatou atunuu. Ia, i lenei foi afiafi o lona Aso Sa Paia, ia, i le aso lona 7 lenei o le masina o Setema, 2025. Faafeiloai atu ai mai Samoa nei, i Kota ma le Faleoo, ia, i lenei vaega o le afiafi lea ua afa tonu le itula e 6 i Samoa nei. Ia, e i ai le talitonuga tatou te eseese i taimi, ia, ae o lo o manuia mea uma i le faafoefoe mai o le tatou Matai Sili. Faafeiloai atu ai i le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona faatasi mai, ia, i luga o upega tafailagi e pei ona i ai i luga o le Facebook, ia, ma luga o le tatou YouTube e pei ona masani ai. Ia, faamalulu foi i si o tatou atunuu, lea faatoa toe maua lea o se avanoa tatou te feiloai ai foi i luga i nai a tatou polokalame faaauau. Ia, ua pisi atu lava, uma atu le palota, uma atu le faitauga o le palota, ia, ae ua pisi ai lava ma tatou ia i le tulaga foi pei ona i ai ia tele o nai fuafuaga faaleaiga, ia, ae le gata i lea, ia, o nisi lava o fuafuaga sa le i faatulagaina, ia, ae te i lava ua oso faafuasei foi lea, ia, ma avea ma mea foi lele ua le maua ai se avanoa tatou te talatalanoa ai foi pei ona masani ai. Ia, ae i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, ia, e faafeiloai atu ai i le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai foi ona tatou faatasi i lenei afiafi, ia, i luga o peau ma galugalu o le ea e ala i luga o upega tafailagi, ia e pei ona i ai ia le tulaga o le le tatou talanoaga masani. Ia ae le gata i lea, ia o nisi o sauniga o lo o faagasolo, faamaea ai foi sauniga o lenei Sapati. Ia o le Aso Sa muamua lenei o le o lenei masina. Ioe, Aso Sa muamua lenei o lenei masina. Ia e faafeiloai atu ai i si o tatou atunuu, nai tama ma tina matutua, ia o faatasi mai totonu o maota ma laoa. Ia ae le gata i lea, ia o le tapuaiga a nai o tatou faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga po o fea lava le itu o le lalolagi o mafuta mai ai. Ia e faafeiloai atu ai i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafeiloai la i si o tatou atunuu lea ua mafuta mai i luga o le tatou Facebook. Ia, tatou amata mai i lea ua alu le atoa i luga le tatou menti lea. Ia, o Lex Paulo, o Kasiopu, soifua manuia si ou uso. Ia, o Irata Pasi, Kelini, Olioli le Alii, Jerry Vini. Ia, o le uluai alii a Ching, soifua manuia. Ia, o Niko and Mele Mou'u. Ia, o Pa'i Mispati, Pauleta Seumanu. Faafetai le faatasi mai. Ia, o le tuafafine ia Anastasia McFall, ia aemaise ia si ona alii foi ia Mark McFall, mafuta mai Australia. Le iloa pe ke uka kuku ma le vaiaso lenei i le tatou faatautoga. Ia, o le susuga ia Kelini Peko. Ia, faafetai. Loretta Toleafoa, ia, o Pasikalia, faafetai lava le mafuta mai, o JSJT, ia, o Johnny McLean, o Andrew Siosi, Vaatausili Tuia, Foi Sanerivi, Soolemulu Sauvao Pasene. Ia, o Asovale, ia, alu le atoa i luga se tatou amio, ua le maua foi e maka o kota le saosaoa o le masini lea. Ia, o Tausili Tuaimalo, ia, faafetai. Robert Lepeti, ia, o Fale na Fuafua Folauga, ioe, Matalima Toafa, ia, o Paka, Atonio Taavili, ia, o Siatiu Joseph, Eli Tuitama Maiava, Auimatagi, o Tina Mailo, ia, o si ou uso ia Pena Saveatama, ioe, ia, malo, faafetai le faatasi mai i lenei vaega o le afiafi, o Mike Tuugasala, ia, o Pena Poufa Sagaga Crichton, ia, o Manu Ioelu, o Taulapapa, ia, o le susuga ia Roy A. Chukun, ioe, Mike Pali'i, faafetai faatasi mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, o luga o le tatou YouTube, luga o le tatou YouTube, ia, e tatou luga lea ua faatasi mai ia, se ua vaai atu le mea lea. Ia, paaga masani foi o lo o i luga o le tatou YouTube, Amigos, Amelia Faamoana, ia, o Palema Ioane, ia, o Kapeli Mikaele, ia, si ou tama ia Iona Keti, ia, ma le tina ia Foua, ia, o Tina Valentine, 67, James Esera, ia, o Siavii Tea Battle. Ia, soifua manuia. Ia, tatou feiloai i le aso e faatauto ai ia le toeaina. Ia, po o le tama matua o le toe Iutaia o le tatou Maota. Lea o le a faasauni e faatauto ia i le vaiaso o lumanai nei. Ia, o Regina Bell, ia, o le susuga ia Bernice Fomai, ia, o Taimane Patiola, la e mafuta mai Sini Australia, Surita Enelico, Asovale Tunufai, faafetai Mei Avito, ia, o le susuga ia Sila Namualii, Flower Titialii, ia, o Soo Faatasi and Maureen Tufele, Desmond Pango, Peter Smith, ia, o le susuga ia Desmond Pango, la e mafuta mai, ia, o Tafia Osovale, ia, o oka, o o ka le iloa la ka'u le sis Siskiu, ia po o le Sikiu, po o le a lava faamalulu pe a sese, Sam, Johnny, Moon, Mace, Mace, Puna Otala, Alfred Robert, Masefili, ia, o Lotomua, ia, o le susuga ia Rhonda Wright, Lipine Taelega, faafetai mafuta mai, ia, o Puna Otala, ia, o Jaso Lauvi, ia, o le susuga ia Faalua Ioane. ia ma le toatele o si o tatou atunuu lea ua mafai ona tatou mafuta, Baseman, Maria Ioane, o Aiga Feite, o Taunese Sale, Suepasi Toma, mafuta mai Utah. Ioe, faafeiloai atu i si ou uso ia Matailiga, faafetai le mafuta mai. Aiga Feite, ia, ma le mamalu o si o tatou atunuu, lea foi ua i luga o tatou itulau, ia e pei ona i ai ia le Facebook, ia ma le YouTube, e pei ona masani ai. Ia, faafetai lava i le, ia, o le susuga ia Faguu Aulelei, Sam Johnny Penny Tevaga, soifua manuia lenei vaega o le afiafi, faafetai le mafuta mai. Ia, la tatou talatalanoa foi, uae ua leai lava ni tala foi nae o nai ni mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Ia, ua pei lava o le tala lea e laualuga i le taimi lenei, o le faiga palota. Aua e seia oo mai i le taimi lenei, ia o lea lava e felautoa'i ia le tulaga o le o lea e felautoa'i le tulaga foi lea i finagalo o nisi o le atunuu i luga o upega tafailagi, ia e mafua mai lava i le taimi o le faiga palota. Ia o lena mea ia, ia o le aiatatau lena a le tagata ia. Ae i ai la ma le mea malie lea e tupu. I lau ia matau ma lata ita foi vaavaai i luga o upega tafailagi, o isi tagata ua matuai maualuluga le tulaga o le foi nei, ia la taatia ia lau la amata se talanoaga ia te i latou e faaali manatu, o lau oe le aiatatau e faaali ai lou finagalo. Ae o le mea o lo o matauina, e i ai tagata e latou te le o taliaina le faiga filifiliga a le atunuu. Taatia sui e oo i ai se tala, ae i ai le atunuu latou te le o taliaina le tulaga i le faiga filifiliga a le atunuu. Ioe, o le mea moni, a faiga alaga ae le i faia le faiga palota i le upu foi lele palota ma le poto, palota faamoemoe i le Atua, a lea ua filifili le atunuu. Ae i ai la latou e le o talia. E le o iloa e tagata nei, o le latou agasala foi lea i luma o le Atua. Ioe, lo latou le taliaina o le finagalo o le Atua. Ioe, oo lava le taimi o suiga. E le faavavau ai se mea, e le faavavau ai se Vaega Faaupufai i se pulega a Malo. Ioe, e le faavavau se isi i se avea ai ma taitai o se faigamalo. Leai, e i ai lava le taimi o le Atua. Ioe, afai lava ua finagalo le Atua e sui, e sui. O le finagalo lea o le Atua ia fai se suiga. Ae ia te i latou e le o taliaina, ia ta te alofa lava i ai. Ona sau ai lea o le maota o tae le maugasu. Ia, ua ta le toe vaai atu i isi itulau ia, lea foi ua tasui mai igoa. Fake pages ia sa faifai lava i si tama o Laauli. Tulou lava, ia, e faapena lava lava lenei soifuaga. O ka ni faamatalaga sa lalafo i si tamalii o le atunuu, le Laaulialemalietoa. Ioe, o ka sau ai lava, sau ai lava. Fea o i ai? Na ona tofia e le Atua o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi ma le Laaulialemalietoa e taitai le atunuu. Ae vaavaai la i ai le pei e solomuli foi lele i tua. Ae toe sui mai le apefoe, ae omai ua sui mai foi ma itulau e omai ai. Ioe, o le tulaga ia i lenei soifuaga o lo o tatou i ai, ia, e tatou te pepese i le mea lea o foi nei e tatou talia ia le finagalo o le Atua i tofiga ma mea faapena, ae e le o mafai e isi ona talia. E le o mafai e nisi ona talia le tulaga o le faiga palota. Ioe. Ia, o le a ou vaavaai i le tele o... Aua e i ai foi sui a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea sa pauu i le faiga palota nei. O le a le tulaga o i ai? Faapea o i ai se tulaga foi lele o i ai ni feteenaiga i lagona, ua latou talia. Ua latou talia. La e fai fiafia o latou, ia latou fonotaga. Lea na taape nei i le Aso Toonai ananafi, toe potopoto atu laia lea mo le isi faamoemoe e tapena ai le faatautoga. Ae le o mafai ona talia. O a fea e talia ai? Ia, aua o le mea moni, lea ua aumai le faamanuiaga a le Palemia o le Malo o Niu Sila, ua aumai le faamanuiaga a le Palemia o le Malo o Ausetalia. A o fea ea taitai o isi Vaega Faaupufai a tatou i Samoa nei? Fea le matua i upufai o Malo ae le o mafai ona talia le filifiliga a le atunuu e avea le Laauli a le Malietoa e fai ma Palemia filifilia o le atunuu mo le isi paeaiga, po o le paeaiga lona 18 lea o le a fai nei. O le a le matagofie i le vaavaai mai a atunuu i fafo, fai mai ua matua upufai o Malo i totonu o si o tatou atunuu, ae le o mafai. Ia o le mea vai le manaia o isi atunuu. Na ona uma le faiga palota faamanuia le isi taitai o le isi Vaega Faaupufai agai i le taitai filifilia o le avea ma Palemia. Ia o age fai le faigamalo. Ae a le mea lea e i ai nei? Ae a le tulaga lea e i ai nei? Ia o le a le matagofie e taulagi ai le maualuluga o le lava o le silafia, ae le mafai ona talia le toilalo, le mafai ona talia i le loto le filifiliga a Samoa e avea ai le Laauli a le Malietoa e fai ma Palemia. E le o se nofoa a se aiga, e le o se nofoa a se itumalo. Ioe, ma e le faapea ua na o oe lava, po o ai. E le faapea, le uiga o le faamatalaga, la ua manatu ifo le isi, na o ia lava. E leai, ua oo le taimi o le Atua. Atonu e tele se isi galuega o tapena e le Atua e faaaoga ai lou tagata. Ioe, ae tuu le nofoa, o le nofoa a le Malo, o le nofoa a le atunuu, o filifiliga tofi a le atunuu. Ioe. Pei o le tulaga lena, e le o mafai ona talia. Le a se ata laka mai o lena tulaga? A lele ua mafai e le Palemia o Niu Sila ona faamanuia mai i le taunuuga o le faiga filifiliga a Samoa. Mafai e le Palemia o le Malo o Ausetalia ona talia ma aumai le faamanuiaga mo le faiga filifiliga a Samoa ma le taitai tofia po o le Palemia filifilia. Ae leai ma se isi o taitai o Vaega Faaupufai. Ia, taatia ia nisi o Vaega Faaupufai laiti ma e fou i le faiga palota lea. A o vaega i latou sinia sa taitaia maia nisi o Vaega Faaupufai i le faiga filifiliga a le atunuu. Ioe. Ma ua taotaomia ai, o lou lea lagona, ua taotaomia ai ma le aiatatau a le isi sui filifilia faipule e momoli ai sana faamanuiaga mo le Laauli a le Malietoa. I lou talitonuga, o le toa e mama le loto, fai sau oe faamanuiaga. A ua le faamanuia le tou taitai, tago oe e fai lau faamanuiaga. Faamanuia, tusi sau faamanuiaga. Manuia tele lou tulai mai Laauli a le Malietoa. Faigofie. Le a le mea o le a faigofie ai ona tau mai e taitai o isi Malo pei o Niu Sila ma Ausetalia. Mautinoa ua maea foi ona aumai se faamanuiaga mai Amerika Samoa latou. Mautinoa isi atunuu o le lalolagi ua toai taunuu a latou faamanuiaga. Ae a totonu o le atunuu lenei? Ae a Samoa? Ia te i latou ua iloga i upufai o Malo. Ioe, e le i mafai ona talia. Le i mafai ona talia. Ia, e leai sau feau i lena mea. E leai sau ia pisinisi i lena mea pe ke faamanuia i le Laauli a le Malietoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E leai ma sau pisinisi i lena mea, ae fai atu ai foi. E le o talia le filifiliga a Samoa e avea le Laauli a le Malietoa e fai ma Palemia. O le nofoa lea o le Palemia, tatou matau i isi atunuu, e le o se mea a se aiga, e le o se mea a se itumalo, e le o se nofoa a se Vaega Faaupufai. Lea ua faalua ona to le matupalapala o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mai le atunuu atoa. E le o se vaega o Samoa. Ioe, e le o sina vaega. E le faapea na o sina vaega. Uma le faiga palota o le 2021, faapea mai le isi itu, e toatele tagata e lagolagoa i latou. Ioe. A fua i fuainumera e toatele. Uma le faiga palota lea, ua le, lea ua maua le faamatalaga ua agiga i luga o upega tafailagi. Ua le talanoa le toatele o le atunuu e lagolagoa i latou e tauala mai le fuainumera o lola, ae ua talanoa e toatele tagata faigaluega a le Malo e lagolagoa i latou. O le a le tulaga lea i ai? Lea ua sosofa, lea ua osofai tagata faigaluega a le Malo. Ioe, e le o ni tou tagata faigaluega. Ioe, e le o ni tou, e le o ni tagata faigaluega a se Vaega Faaupufai. Ma o le tagata faigaluega foi a le Malo e atamai, e leai se mea o le a ala ai ona faapolokiki fua le faiga o lau galuega. E i ai nisi, e tiga ona silafia o lea ua tumalo mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae lalafo lava faamatalaga. O le a la sou manatu ae o atu i totonu le faigamalo fou pe a uma ona faatauto i le vaiaso lea o le a fai nei, ae o atu fala ai ou pau? O fea la e alu e maua ai se galuega e tausi ai lou aiga? Vaai, galue oe, o oe o le tagata faigaluega a le Malo. Ioe. Oe i lau galuega ma lau oe matafaioi ua tofia ai oe. Faaaoga ou tomai e tautua ai si o tatou atunuu, po o le a lava lau galuega. Ae aua ne i e ninia fua i i faapea e te le taliaina. O lena mea, e le se matou feau. E le sau feau pe taliaina le FAST pe leai. Ioe. Ae e iloa la le toa o lou loto, afai e te le taliaina le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e avea ma faigamalo a o oe o le tagata faigaluega a le Malo, alu ese ma le galuega. Ioe. Tuu la le galuega, ae alu e sue se galuega. Se i toe omai foi le tou Vaega Faaupufai i le lumanai, po o le 100 tausaga i le lumanai, po o le 2000 tausaga i le lumanai, pe a toe oo atu i ai, faatoa e toe sau lea e te faigaluega. Ae afai e tele le lui lea mo oe le tagata faigaluega a le Malo, leaga o lea e tusitusi i luga o upega tafailagi, leai lava mafaufau, leai manatunatu, a mea o le galuega lea, aua e te, aua e te alalai fua oe po o ai le Vaega Faaupufai e omai. Po o le a lau Vaega Faaupufai pe te le i palota i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, fai lau oe galuega e te galue ai. Galue oe ia i lou valaauina. Ioe, galue oe i lou valaauina. Ae le o le lea ua e iloa ua filifili le atunuu e avea le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, avea le Laauli a le Malietoa e avea ma Palemia mo le isi Paeaiga. Ae pei ae pei e te tau osooso ifo i luga o mau tusitusiga, e te le lagolagoa le Vaega Faaupufai lea. Vaai, a tele la lou fatu, a tele lava se mea o i lou fatu ma lou loto, faamavae. Ioe. Ia, pe te tu gugu lava oe i luga e alu ese ma le ofisa. Afai po o fea le ofisa o le Malo o lea e te galue ai, alu ese. Ioe. Alu ese. Aua e te nofo fua la i totonu o le ofisa, e te le o taliaina le faigamalo ua tofia e le atunuu. E te nofo fua i totonu o le ofisa o le Malo po o fea lava o le Matagaluega, e te le o talia le avea o le Laauli ma Laauli a le Malietoa e fai ma Palemia filifilia o Samoa. I lau la tuualalo, i lou agaga e te lagolago ia ma e talitonu o ia i lou oe talitonuga, taimi nei o lou faaseetuagalu. Ioe. Faaseetuagalu la vaai se isi au galuega. Aua e te nofo fua i i, e te le o gaugau e fai se mea lelei. E te le o gaugau e te galue ma le faamaoni ina ia siitia le igoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le taimi o lana paeaiga lea. O oe la le isi tagata lea la e gaugau ina ia faaleaga le tulai mai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e ala i lau faigaluega lea o le a fai. A foi lea la o le a e faigaluega nei i le ituaiga faigaluega foi lele e faaigoa o le faigaluega leaga. O le a e taumafai lava ina ia faaleaga lau faigaluega ina ia tauleaga ai le igoa o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le mea lena lea o le a tupu nei i lau faigaluega. Ae a e silafia lava e oe ia mai lou loto, e te lē talia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e avea ma faigamalo, e te lē talia le tulai mai o le Laaulialemalietoa e avea ma Palemia, lau tuualalo, faamavae. Faamavae. A e le talia i latou nei, e le talia le filifiliga a Samoa, faamavae. E le umi lava tuli le 5 tausaga le iloa pe oo atu ai, a, ia po o le 40 tausaga le lumanai, 100 tausaga, a ua toe tu mai le Vaega Faaupufai lea e te lagolago ai. Ioe. Faigofie ia. Afai sa e susu i le table teio, a lea ua e mafaufau ua e fia susu lava i le anchor, o le a le faigata e sui ai lau susu? A, tulou le gagana. O le a le faigata e sui ai? E paepae foi pepa susu ia e lua, Devon Teio ma le anchor. E paepae le suā susu lea i tou i, paepae lea i tou i. Ioe. Ma e te tofo atu lava o le susu. E le faapea a Devon Teio o le susu, ae tofo atu i le anchor o le kalasini. Ioe. Leai ma se faigata. Tai pei lava mo le tamaitiiti i le tapueina o lona olaga, taimi fafaga mai le taeao i lona olaga atoa. Alu alu lava valaau mai le loomatua i lana tama. Hei! O le a susu susu lena tama. Fafaga! Fai le supo! Fai le supo e fafaga le tama e vave ona malosi. Ioe. O le faigofie ia o le suiga. Na ona sui mai lava i le susu i le supo. Ioe. Palupalu ai le mea i aano, po o le fasitalo, fasitaamu, po o le ulu. Fafaga le pepe, tupu ane e ola malosi. A lea ua fai atu. Afai sa e susu i le Devon Teio, o le faigofie ia na sui o lau susu i le anchor. Afai sa faasusu lau ipuki i le Devon Teio, o le suā susu foi lena la i totonu o le anchor. Ioe. E leai lava la se mea o le a e popole ai ma e atugalu. Ma aua ne i e filifilia i lou mafaufau lou talitonuga faapatī faaupufai, a ia faamuamua lou aiga. O oe lava o le vale, tulou le gagana, tulou le upu e to ia te au. O oe lava o le vale, lou alu ese mai ma lau galuega, ona o lou le talia o le Vaega Faaupufai lea ua tulai mai e taitaia Samoa. Ua e filifili e te alu ese ma lau galuega ona e te le talia le tulai mai o le Laauli a le Malietoa. O le a e filifili la i Vaega Faaupufai ae faapefea lou aiga? Ioe. Faapefea lau fanau aoga? Faapefea le tausiga o lou aiga? Faapefea le togitogiga o au aitalafu? Faapefea le faatinoga o lau monotaga i le ekalesia, nuu? Faapefea vaega ia? O le a e filifili lea e te alu ese ona ua palemia mai le Laauli a le Malietoa, ae e le vaai i lau fanau. Vaai, leai lava ma se isi e iloa sau Vaega Faaupufai na e te tautua ai, na e te lagolago i ai. Ae afai o lau galuega, o le galuega foi na aumai e le Atua, galue, galue. Ae a e filifili loa i lou le talia o le Vaega Faaupufai, lou le talia o le taitai ua tulai mai, o le Kapeneta po o le Minisita o le a vaaia lau Matagaluega, ae avea ma mea pei ua e foi nei, ua i ai lou mafaufau foi lele o le a e le faigaluega lelei, o le a e tago e faaleaga ina ia tauleaga ai le faigamalo tofia ua i ai. E leai la, e fetau ia te oe lou alu ese. Fetau ia te oe lou alu ese. Vaai la se isi au galuega. Ioe. A pei lava ona ou fai atu. Afai o lea sa e taumafa i le pepa susu o le Devon Teio, faigofie ia na sui i le anchor. Afai foi sa e taumafa ma e inuinu susu i le anchor, o le faigofie ia na sui i le Devon Teio. O le susu lava o le susu. Ioe. A o le manuia ma le faaauauina o ou tiute ma ou faiva alofiaao i le tautuaina o galuega a le Malo, e ese le taua, e ese le faatauaina e le Atua. E pei ona ou fai atu i le amataga o le tatou talanoaga, e i ai nisi o lo o seei i galuega a le Malo, ae o lo o tusi i luga o upega tafailagi le tulaga o lo latou teena o le tulai mai o le Laauli a le Malietoa. Afai e moni lou teena ma lou le talia o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, le Vaega Faaupufai ua filifilia, filifili ai Samoa e omai e taitai le atunuu, e sili lou me'i. Alu e vaai sau taxi e te fealuai ai, alu e vaai sau pasi e te fealuai ai. Mataga ia o lea mea o le matila o, lou, o au tusitusiga i luga o upega tafailagi. Ae o atu lava le faigamalo i totonu, la e te saofai. Aua o lau mea lea o le a fai, o le matuai e faigaluega leaga ina ia taumafai e faaleaga ai le tulai mai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Se tuualalo. Ua i ai nisi ua ova le fiafia ma ua avea ma mea e ua latou oo ai le faamatalaga i le mea e le tatau ona oo i ai. Ia fai sina au faamatalaga, o le a ou le taua i latou e faia le mea lea. Ae i au tusitusiga i luga o, le, o lau itulau i le Facebook, o au tusitusiga ia e, e atagia ai lava le tumau o lau lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pei foi la ona ou tusitusi, ia, ma faailoa lou agaga fiafia i le, i le tulaga i le poloketi o le miliona, lea ua le a faasauni e vaai lava, e leai nisi e vaaia. E le toe tagofi ai nisi lima e ese mai. Ua na o le faatuatua i le Atua Samoa tasi. A foi lea na ou tusi i luga o lau itulau, fiafia lava o le a ma galulue manuleleua Paletasala i le poloketi o le miliona a si o matou itumalo o Faleata Nu.1. Ioe. Pe ou te tunuki, a, pe ou te salua le ofisa, a, pe ou te solo faamalama i le ofisa, a ua fiafia lea ua ou totogo le team. Ona sau loa laia o oe e, e te lagolago oe ia, e ese lau oe vaega e te lagolago i ai, po o manumalo mai lau sui. E tago loa laia lea toe share lau post ma tuu i ai au faamatalaga ma aumai, ma aumai ai fua le suafa o le isi sui, lau aumaia le faataitaiga. Matou itumalo Faleata Nu.1. Lea ua maea le faitauga aloaia, ia, momoli le faamalo i le tupufia, le afioga i le Faumuina o Papo i lona tulai mai. Ioe, aua foi e, o le mea lea, e le fou lea mea i si o matou itumalo Faleata. A uma o le faaitu lea i Vaimoso, tulou, paia i afioaga. Ia, ua me'i mai le tofi i Lepea i aso ia, sa faapena. A uma le paeaiga o i ai se tofi i o i le afioaga o Vaimoso, oo i le isi paeaiga me'i mai i Lepea. Ae na alu alu lava, lea ua iu lava ina fai le faiga palota. Aua o matou le isi itumalo e leai se palota i la aso. A, ua na ona filifili lava po o ai e tasi ai i Lepea, ia, e tulai mai le nofoa o le itumalo, ia, e uma ifo le taimi o le 5 tausaga o le paeaiga i Vaimoso, ua i ai foi le tagata e, ia, po o ai lava ua tasi ai Lepea, a, e tulai mai e tauavea le nofoa mo le isi 5 tausaga. Faapena foi i le afioaga o Vaimoso. Ia, a lea ua fai faiga filifiliga, ua fai faiga palota. O tulaga lelei, o se tulaga lelei, se i filifili le atunuu po o ai e tasi ai. Lea la na aumai le faaiuga le aloaia, e palota silia ia Manuleleua Paletasala Tovale, le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae sa pipii lava le latou faiga, le numera o le latou faiga palota ma sui o le vaega foi e puipuia aia tatau a tagata. Peitai, ina ua aumai le faitauga aloaia, ina ua aumai le faitauga aloaia, o i ina la, lea na i ai loa ma le suiga ma ua manumalo ai loa ma le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia, po o le Afioga i le Tupufia, ia Faumuina Opapo. E le i ai la ma sa'u tusitusiga, a mea na ou taua ai ia lea foi tapaau o si o matou itumalo i Faleata. A mea na ou taua ai, a mea ma ma ma. Leai. E ui lava i le faiaina ai o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi sa ou lagolago i ai, ae o la sa faatino lava le tulaga i le faitauga aloaia ma toe suia ai le fuainumera ma manumalo ai le sui o le HRPP. E le i ai la sau tusitusiga na ou faapea atu ai, a mea e a ma ma ia le afioga Tupufia, leai. Ae oso age loa ma oe le tautala itiiti. A, oso age loa ma oe lea le tagata foi lele e te le loa faatonutonu folau lou mafaufau. E tago loa share lau post, e tago loa aumai ai i totonu ma le Tupufia, le afioga ia Faumuina Opapo. Ona e tago loa laia e milo faatasi i i. O i ina la, o le a la lau mea na ua fai? A, na, ana faapea e te alofa ia Faumuina Opapo, e te le aumaia fua le suafa o le Tupufia e gigi i totonu o lau post. A, na te i lava laia lea ua fesopoai ma faamatalaga, ma oo ai lau talanoa i le tulaga foi lea i le faaleaga o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le afioga ia Manuleleua o le afioaga o Vaimoso. Ia o le a la sau vaavaai atu i ai? A, e i ai foi aiga o Manuleleua. Talu talu ai mo le tautala itiiti. Talu talu ai mo le teineitiiti foi lele e le nofo i autafa o lona tina ma lona tama e fealuai solo i le auala. Sau loa laia mo le mimita ua mafiafia, tago loa fai le mea lea. Ona felautoa'i ai laia o finagalo o le afioaga o Lepea ma le afioaga o Vaimoso, talu talu ai oe lea le tautala itiiti. Ioe. Talu talu ai oe lea i lou tago fua, gigi mai fua le igoa o Faumuina Opapo i totonu o le post na faaleaga atu ai fua le ma au ia. Ioe. Alu oe tusi lau sau a e lagolago a oe ia i lau oe talitonuga, e leai sau feau i lena mea. Alu oe e tusi sau tusitusiga e lagolago ai lau Vaega Faaupufai. Ae aua e te sau lava aumai le suafa o le tou sui manumalo e aumai i totonu o lau post ma le tele ai fua o le lapisi. Ioe, mea lena lea e tupu. O le mea tonu lava lena lea e tupu. Afai e te lagolago i lau sui ua e fiafia ua manumalo lau sui, ia, le mea le tusi ai sau tusitusiga, viia le Atua, faafetai i le Atua. Ia, ua manuia ia lau sui sa ou palota ai. Vai le manaia o ngā upu. A o lou tago fua avatu le poster kota, avatu gigi mai fua ma le faipule filifilia o Faleata muamua, lea ua i ai nei. Ona felautoa'i loa laia ma tagata i luga, ae nofonofo oe. Tuu laia. Ioe. Tapenaga o le faatautoga. Ua agiga i luga o upega tafailagi. Ia, aua e fai vae o tala. Lea ua agiga i luga o upega tafailagi. Ua faamaonia e le Ao o le Malo ia sui filifilia. Ua faamaonia e le Ao Mamalu o le Malo, Afioga i Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II. Sui filifilia e 51 o le Palemene po o le Paeaiga lona 18. Ioe. Ua i ai nisi i latou foi ua agiga i luga o le ea, e ua i ai le manatu faapea e le lava mai se tasi foi o vaega, i vaega uma ia na tauva i le faiga palota. O le a le lava mai le isi vaega i le faatautoga. O le mea lena e pule latou. Pe omai pe le omai, e le taofia ai le faatautoga. O le a foi lo latou talitonuga, e le taofia ai le faatautoina o le Palemene po o sui filifilia o le Palemene. E alofa lava pe vaai lava ma le alofa i nisi o sui lea o le a taitai o latou lima ma taitaiseseina i ua uma ona filifili itumalo. Ua tapena foi aiga o sui uma e 51 se i vagana ai sui latou te le o talia le tulai mai o le Lauli Malietoa e avea ma Palemia. Aua o le mea moni, ua pei alii o le mea a le latou aiga. Ua pei o le tofiga a le latou aiga, a le latou itumalo. Ioe. Lea la ua agiga i luga o upega tafailagi, ioe, i uaea mosooi ma i latou foi, ia, ua tala mimita ai nisi e lagolago ia te i latou, e le omai le latou vaega i le faatautoga. Lelei na se i tau, se i tau kilia ai le ea. Manaia foi na se i tau, e le vevela ai le mea lea e fai le faatautoga. Ae talofa e i nai sui filifilia ua look forward, ua tulimatai, ua tuai ona oo mai le aso o le faatautoga, po o fea lava le Vaega Faaupufai. Faatauto e avea ma sui filifilia o le Palemene, le Paeaiga lona 18. Faamauina le suafa i faamaumauga a le Palemene o le Paeaiga lona 18. Ae afai e toatasi pe toalua lea ua le mananao e omai le vaega e omai e o i, te iloa lau tuualalo ma lau fautuaga ou te le aoaia le paia i aiga, le paia i itumalo, aemaise o nai sui manumalo mai le, i le faiga palota o isi Vaega Faaupufai. Omai outou. Omai outou. Aua le taotaomia fua o outou finagalo. Leai se sui na manumalo mai e le o fiafia i le taimi nei. La e fiafia. La e tilotilo, e tuai na oo mai le aso o faatautoga. Fia faamau lota igoa i totonu o le Tala Faasolopito, le Paeaiga lona 18. Ae i ai la le sui ua matuai le o maua se mautonu. Sole, o lea e fai mai alii matou te le o i le faatautoga. Ae, lau tuualalo, afai o oe o le sui filifilia o le itumalo, e le faia, e le faia la e sui isi sui le tonu o oe. Sau oe e alu e faatauto, pe feita ia te oe, faapetuli oe, aveese oe ma le Vaega Faaupufai, lea ua e savali mai lava oe ia, faatauto le sui o le tou itumalo. O a nei mea e mafaufau i ai? O a nei mea e mafaufau ai nei tagata? O le a toe mafaufau foi e tai pei o le 2021, e ta ai Iulai e le i ulufale le faigamalo fou. Se ou te ofo. Fea upu na fai i le amataga ae le i ae le i faia le faiga palota lenei lea ua maea atu? Fea upu na fai? O tofiga uma o tofiga mai le Atua. O le a mea ua le talia ai tofiga a le Atua? O le a mea ua le talia ai? Tagata ia e tapisa i tufagatupe ma, o tagata na sa pito sili, lea ou te nofo uma lava ma tufagatupe ia na fai. A ou te fai atu, o le mafai na tautala mai luma, ae matautia ana tufagatupe na fai. Ioe, le upu lava ua masani ai le atunuu, aua e te eua le utu poto i le mata o le isi ou uso, ae taga'i oe i lou mata. Na lea ua matuai poloka lau, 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 lau silasila i le utu poto ona i lou mata. Ioe. Ia la faafefea? A aveave la, aua o le faamoemoe lea i ai, fai mai se i uma faamasinoga. Oi foi faatauto. Pe toe pau mai i faamasinoga, a o lau faatauto ua mau le igoa o le sui i totonu. Mea lena lau tuualalo i sui uma lava, ia, e le aoaia e lenei faatauvaa, outou ua tusi aao i ai i outou itumalo. Ioe, aemaise nisi o sui, e ese ai lava le faatuatua i le Atua Samoa tasi ia ua sauni, sauni le FAST, le faatauto. A o nisi o sui o isi Vaega Faaupufai, lau tuualalo, omai faatauto outou. Pe o le a le tulaga e oo i ai le tulaga i faamasinoga, e le taofia ai fua le faatautoga. E le taofia ai le faatautoga. Le a le mea o le a ala ai ona sui fua? O le a le mea o le a te i ai ua sui fua? Mea na sau ai, o le isi faipule ua saofai i totonu o le Palemene, ae sau le faaiuga a le faamasinoga e toe faaleaogaina lona nofoa, a o la ua mau le igoa i totonu o le Palemene. Ioe. La ua mau le igoa i totonu i faamaumauga a le Palemene. Pe le toe faaaogaina la, pe a foi toilalo ai lona nofoa i faamasinoga o faiga faatosina o le palota, la lea ua mau i totonu, la ua faamauina. Lea ou te tuualalo atu ma ou apaapa atu i nai sui o isi vaega ia, aua tou te tuu i le loto o le isi tagata. Ioe. E matua le alofa lena ituaiga faamatalaga faapena. Tapena ifo outou o ifo faatauto, e le faigofie. Mafaufau i le tapenaga a lou aiga, mafaufau i le tapenaga o ou aiga uma i Samoa nei ma atunuu e mamao. Tilotilo i le tapenaga na tapena ai lou alaalafaga, lou itumalo. E le taugofie tapenaga o le faiga palota. Vaai i le tupe na alu tapenaga o lau campaign, i au laupapa faailoilo, o au pepa e faamatala ai au anavatau. Tilotilo i ai i vaega na. A o lea o le a fai mai le tala, tatou te le o i le faatautoga, seiloga e uma faamasinoga o le palota. Sau oe faatauto. Sau oe faatauto. Se pe lua lava vaiaso o oe i totonu o le Palemene, la lea ua mau lou suafa i pepa a le Malo. Le Palemene, le Paeaiga lona 18. La ua mau ai lou suafa. Ioe. Alu ane oe mafaufau alofa oe i le tapuaiga a si ou toalua, si ou faletua ma si au fanau. O lou nuu, lou aiga atoa, lou aiga potopoto, le itumalo. Sa filifilia oe. Taatia ai pea i latou ia e le o taliaina le tulaga lea. Alu ane oe, faatauto oe, avea oe ma sui aloaia o le Palemene lona 18. Le Paeaiga lona 18. E i ai nisi ua tusitusi, ia, aua o le mea moni, i fonotaga mulimuli lava a le Paeaiga lea na faamavae atu nei, e le i faia i taimi o nuu, ona o galuega o lo o faaleleia. Ma e i ai le talitonuga, e le faia foi le faatautoga i Mulinuu. Ioe, ona o la e, ia la e tatou te pasi atu i Mulinuu i le tele o taimi. E le i taitai lava galuega la e faatino mo le faaleleia atili o le tulaga i le Maota o le Palemene. Ia, a o lea ua tusitusi nisi i luga e tigaina le latou Vaega Faaupufai e fai le fale, a o lea ua vaai. Se o le mea lena e ala ai ona vevesi le mea. Soia ia. O le fesili o tupe a ai? E le o ni tupe a se tou Vaega Faaupufai. Ioe. O tupe a le Malo. O ai le Malo? E aofia uma lava so o se Samoa. E le o ni tupe a se Vaega Faaupufai. Ioe. Tulaga lena. Tatou talia, omai e opogi le faamoemoe. Sui o isi itumalo, pei ona faasauni ai mo le faatautoga i le vaiaso o muamua, le vaiaso lea o le a fai nei. Tatou tapena fiafia. Aumai o tatou sui e faatauto ma faamauina o latou suafa i le Paeaiga lona 18. I le Paeaiga lona 18. Ioe. E i ai nisi na tusitusi mai, Kota, sole, la e le tonu o le tatou poloketi. E i ai foi nisi na tusi mai, ua ou te i e fou, ta tago atu la i le message request. O lea e le i in le faigamalo, a ua tusi mai. E fia fai a matou mea ia e fia fai faamolemole, fia toso matou paipa ma. Ae fou i lau tilotilo i luga o upega tafailagi. E fou i lau tilotilo foi lea, ai ua leva ona i luga o le Facebook. Ae fou le message mai ia te au. E fia toso latou paipa, fia toso latou moli. Ae pe a onosai. Ae pe a onosai se i faatauto le faigamalo fou. Ia e toso la lea. Po o le mea tou te mananao ke alu atu e toso. Vaai, e toso ai kota le paipa le tou mea. O le mea lea e fai e outou. Viga mai outou e toso e au le tou moli, toso le tou paipa. Vaai, e le se faipule le mea lea. E toso ai kota le paipa le tou mea lea tou te mananao mai ai. E le atunuu. Onosai, onosai. Se i faatauto le tatou faigamalo fou, faagasolo galuega, alu atu le poloketi, a, o le mea lea na ou tusi atu o au lea ua i totonu vaai. Ia la tusi mai o au ke tunu tofe o le fono faavae. E le faia se tunu tofe ni ni siaki e fai ai kou paipa. Ioe, vaai, lea la ou taua atua. Afai o lau galuega o le tunu tofe ma le mop o totonu o le Ofisa o Fono Faavae, o la ua ou totonu o le lio o le Fono Faavae. Ae a e tusi mai la ia te au e fia toso lou paipa, vaai, le iloa pe te i ua toso faatasi ai taua le paipa i lau sikaili. Onosai. Ioe, a sologa lelei loa ua amata galuega a le Malo, na e susu ane laia i le Fono Faavae, e te alu e vaai le Fono Faavae o lou itumalo po o feagai e te nofo ai. Ioe, ae le o lou nofo i le motu tele i Salafai, a e sau faapea leaga lea ua kota lea ua i le Fono Faavae. E ese lava le Fono Faavae a Faleata, ese le Fono Faavae a Savaii i le mea na e te i ai. Sole, sole lea foi la amata ona numi atu le lipine faatoa. Ke vaai atu e ou aulia ma lau gutu o le tagata i le mea lea. Ioe, o tulaga lena. Vaai, taimi nei vaai mafaufau, mafaufau. Po o a faamasinoga o le faiga palota lea, tatou aumaia lava faamasinoga o faiga palota o le 2021. Le a le mea na tupu? Na atili faatupulaia ai le fuainumera o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aua la ne i o tatou popole i le faamatau lea e fai solo mai. A, le a le faamatau lea e fai mai? E uma ane faamasinoga fai mai e soloia e le faamasinoga le faigamalo fou. O e ave le faiga palota. Se vaai le manino mamā o le faiga palota. E pito sili atu ona mamā le faiga palota lea i lo le palota o le 2021. Ia o le a faapefea ona faatusatusa mai le 2021 i mea nenefu i le faiga palota lenei. Ioe, momoli ai le faamalo i le Afioga i le Komesina, le Afioga ia Tuiafololo Toleafoa John Stanley ma le Ofisa. O le Ofisa o Faiga Palota, e eseese uma lava Vaega Faaupufai. E eseese uma Vaega Faaupufai e i ai latou ia. Tatou te le iloa foi po o fea, po o ai le Vaega Faaupufai na palota i ai le Komesina. Aua e palota foi le Komesina o Faiga Palota. A o le uiga o le faamatalaga, o se faiga palota matagofie. Faafetai i le Komesina o Faiga Palota, e le i tautulia e tusitala. A lea na tali mai lava si tamalii e ui i le vaivai ma le le lava i le faatinoga o le faiga palota, ae sa tali lava fesili uma. Ioe, e oo i fesili, e oo i fesili foi e mea tau o fesili faavalevalea, na tali uma. Na tali uma. Sauni laia. Le tatou atunuu, e le faapea ua ou fai atu e faapito lau tala na o tagata lagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Leai. Samoa atoa. Pe sa e palota i le FAST pe leai, e le faailoga tagata le poloketi o le miliona. Ioe. Le tatou atunuu, mafaufau. Ua lava le faasoa, 2 miliona le tausaga. Ioe, 2 miliona le tausaga. Lona uiga, mafaufau po o le a se atinae. Aveese ia lou mafaufau mai tupe. Mafaufau po o le a se atinae. Afai o lea e te nofo i le faleoo, tulou, tulou lava, ou te le a faapea ua ou fesiligia le tulaga o le faleoo, leai. Leaga ua loa uma e Samoa le lou olaga ma le talaaga o le tagata lea e talanoa atu. Le faleoo. A faapea o lea e nofo si ou aiga tuaa tau amata i le faleoo, mafaufau. Mafaufau, taimi nei ua amata ona tanutanu lou faavae. Sina faavae o sina faleapa. Ioe, na ona ina o le tatou, ua uma ona faatauto le tatou faigamalo, faagasolo le poloketi o le miliona, ae aua o lea o le a vaai lava i le faatuatua i le Atua Samoa tasi lana poloketi, pipii loa i ma lau talosaga. E, ni nai apa, nai apa na e se valu, ioe, apa uumi foi na e. Manaia ia o le faatinoga lea na fai mai e le motu tele i Salafai. Faatinoga lea na fai mai fau atu ai i lalo, tu i luga ato malu. Malu lelei le fale, faleapa talaelae. Tuu loa laia i le aiga. Ia faamaea e latou nisi mea. Sima le foloa. A o le a le mea ua i ai? Ua malu. Ua tino mai le fale. Oka ni fale. Ua lava le faasoa a le tatou poloketi o le miliona. Tatou te le toe tilotilo ni suo ma ni uilipaelo. Ioe. Afai o lea na maua sau suo ma sau uilipaelo i le poloketi lea na mavae atu nei i le paeaiga lea ua uma atu. Tatou tilotilo i nisi mea aoga. Tatou tilotilo i nisi mea aoga. O au ia lea ua uma ona faailo i si o tatou atunuu. Lau poloketi lea ou te faatali ai se i faatauto le faigamalo, galulue le Palemia filifilia ma lana Kapeneta, sologa lelei ma galuega a Fono Faavae o itumalo taitasi. Ke alu ae finau lau pa puaa e fai. Ioe, fai lelei lau pa puaa. Tulou lava. Fai lelei. Ia, o le tulaga lena. A o outou lava o lo o fai le faitio, aua o lea e oo mai lava i le taimi lenei lea e fai tala o le uilipaelo, lea e fai tala o le suo. Tafio la i le loto ua eleelea. Tafio la i le loto ua matuai eleelea lava. Le loto ina atiga. Ua i ai nisi ua o latou taua ma o latou fesiligia pe ai, tulou le gagana. E le i avatua e ai. E le i avatua le uilipaelo e gali. E le i avatua le suo e ai. Ae ke mafaufau pe faaogo fagafagau mai le suo lea i ni mea e faamalie ai le aiga e te talanoa ai. Ioe. Nisi ua tusitusi i luga o upega tafailagi. Ia, e ai ia suo, e ai ia uilipaelo. E le aia. Leaga e le i fai atu le FAST e ai. Ae a e silafia e mafai ona e aia, ai. A e silafia la e oe le ke fesili faavalevalea, e mafai ona fai ai sau tausiga, e pigi loa. Pigi loa. Ioe, na o le 14 ifo e gali. Tulou lava le atunuu. Leaga e ese le tuga o ia ituaiga tusitusiga. E tufa mai ia uilipaelo e ai, e tufa mai ia suo e ai. Ioe. Ae a faaaoga lelei i ai le mafaufau, alu la e faagaioi le suo, alu e faagaioi le suo tipi, alu e faamigoi le oso, ae vaai laia le i ai. Ioe. Le iloa pe tasi le tausaga ua pamu faatolu le tou fale la le i tua. Ona o le a? Ua e fiu e ai mea ai na galue mai ai le suotipi ma le oso kokia pula i le poloketi. Tatou te talatalanoa faapena. A o lou gaugau i le tupe, o le a le umi e te faaaoga ai le tupe? E atoa se vaiaso e uua se $1,000 i se ata faataitai. E atoa se vaiaso. A o le a le mea aoga e maua mai le $1,000 lena? E leai se mea. Leai se mea. O le mea muamua lava e te faatau ai i le $1,000 lea, fagu, fagu pia, sikaleki lapoa. O le mea muamua e tu i lou mafaufau, faatau ai le aisa, faatau ai le maluaga. Ioe. e atinae ai se aiga? Leai. E atinae ai se aiga? Leai. Toatele le atunuu na viia le faatinoga o le poloketi o le miliona. Ko ai ki ki a lakou faitio. O le lakou foi ngā ia tatau. Faitio, pule a lakou. Ae tatau ona tatou talia le faitio faavalevalea. Aua e i ai le faitio foi ngale e fai mai e le i oo atu. E te le sa'i la i le faatuatua i le Atua Samoa o tasi ae te fesili na tupu le miliona, o le tali ioe, na tupu. Ioe. O le tali, ioe, a lea sa tupu le poloketi o le miliona. A le a le mea ua ala ai ona faaletonu? Faaletonu lava tagata sa galulue i totonu o le Fono Faavae. Mea lea, faafetai i le faigamalo lea o le a faasauni e faatautou, o lea o le a vaai lava e le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ia le tulaga o lana poloketi o le miliona. Ma o se tulaga lelei. Ia te au ia, o se tulaga matuai lelei lava. Ioe. Ia, faaauau le atinae o aiga, faaauau le atinae o nuu, ekalesia ma le atunuu atoa. O le a le toe i ai le tulaga foi lele, alu atu lava se i aumai le sua o le aiga la se ka moe atu i o le aumai le uilipaelo la le, leai. E le i toe tupu le mea lena talu ona fai mai le poloketi i le paeaiga lea ua uma atu. Ua tofu aiga ma meafaigaluega. E oo lava i le samala, o le agaese se i tulou, o le fagavao. Ioe. A o lou manao lea i le tupe, afai e $1000 lea la aumai nei e le Fono Faavae i lou lima, e le au taeao. A au taeao, e au na o siliva. A o le tala moni lena. E le au lia le afa o le vaiaso i le tupe lea e te naunau e aumai. Ae a sau le meafaigaluega ma e galue, faamalosi ai lou tino, toto le fai, toto le taamu, fai le papuaa, fai le lafumoa, lafu pako, lafu povi, o a uma ni mea e te iloa e lafu, oso! Ioe. Ia, tatou talanoa i le poloketi o le miliona. Lea ua lava le faasoa. Lea ua lava le tulaga i le faasoa. Le matitiva foi o le motu tele i Salafai sa pese ai tulaga i campaign o faiga palota. Leai se mativa. Ioe, leai se mativa. Ua maoluma i faamatalaga. Leai se mativa. O i foi i le faiga filifiliga lea, ua tali ai le fesili lea, ua matitiva Samoa? A na matitiva Samoa, e le toe tu mai le FAST. Ioe. A na matitiva le atunuu, tulou lava le gagana. A na matitiva si o tatou atunuu, tatou te le toe fia palota i le FAST. Ae a? E lau atu le matitiva o le atunuu e isi faiga faatosina ma isi faiga campaign o le palota, ae fai mai le tala a le toeaina ma le loomatua, ie, o lou aiga na e matitiva, le galulue. Ioe. A na faapea e moni le upu matitiva Samoa, e leai ma se isi e toe palota i le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. A na faapea i foi tatou te iloa ai le taua o le poloketi o le miliona ma le faaaoga tatau e le atunuu lautele, lea na ala ai ona toe palota i le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. E faaauau. E faaauau. Ioe. Ia o i latou sa alaga, fai mai, ah, ua e igoa o latou, igoa o latou mea sa fai. Leaga fuafua e omai fai. Na ala ona toe palota le atunuu i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ona o le a? E iloa e moni le poloketi. Ioe. A o nisi folafolaga sa fai, ailoga e taunuu. Ioe. Ailoga e taunuu. Ma e faailoga fesili. Ae na faigofie i si o tatou atunuu, na toe ave le faatuatuaga i le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, ona sa tatou vaai tino i le poloketi. Tainane e faitio na o lau suo, pe na o lau sapelu, pe na o le fagavao le mea na maua i le taimi atoa lea, a na ua maua. A na ua maua. E a? O le a le mea e te le faapea ai foi lou loto i le Atua, Viia oe le Atua Silisili Ese. Ua tauala mai ou manuia i luga o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ioe. Ia. Lea e tagi tautala se tasi o uso ia te au. Talofa e si ou uso. Ma o le a see atu lana talanoa i se tulaga. Ia. Te alofa le uso. Lea o le a see atu lava lana lona gaugau. Vaai, sau. Sau. Alofa i lou toalua, alofa i lau fanau, alofa i lou aiga. Tuu ia le tatou felautoa'i i talitonuga faavaega faaupufai. Ae sau, lagolago le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, ona ua e fia ai mamoe fua. Ona ua e fia ai mamoe fua, ma e gaugau le mamoe e faatau ma le tupe. Ae ana e mafaufau ua pau le vaega sa e lagolago i ai, e sau loa e nofonofo laitiiti, faapea lea, ua uma le palota. Lagolago le vaega lea ua tulai mai. Na e talitonu laia lea. Ua e augata e te fai maumaga. Ua e augata e te fagota. Ua e augata e fai le fualaau aina, lafu moa, lafu puaa. Leaga ua sao le ea o le fia ola taulaga ia te oe. Ua sao le ea ma le savili o le fia ai faleaiga. Ua sao le savili o le ofu, ofu lelei ma le lavalava mama i lou mafaufau. Aga e le sao le ea na i le faiai, faapenei la e poto lou mafaufau. Vaavaai le toatele, viia le Atua, le toatele o le atunuu toe tusitusi mai. Kota, ia ua manuia le tou Vaega Faaupufai. Malo, ia o le a matou sauni foi tatou te manuia uma ai. Toatele ia. Toatele ia. Toatele i latou sa palota i le vaega e puipuia ia tau tagata, le HRPP. Toatele i latou sa lagolago i le Samoa ua potopoto. Toatele i latou na lagolago i isi Vaega Faaupufai. Ae na tusi faamanuia mai. Kota, ia, ua pau lava le mea ua oo i ai le filifiliga a le atunuu. Na ua tou malo mai, ia, o le a matou sauni e talia le tulaga ua i ai. Ma o le a matou sauni foi matou te manuia i faamanuiaga na folafola mai e le tou Vaega Faaupufai. Vaai le manaia. Ituaiga loto ia e fia silasila i ai le Atua. O le a le taunuuga ua i ai? Aua tatou te tosoa, leaga o lea o le a tatou fefaloai a, i le finagalo tutasi a le Atua. Ae a maua le agaga lele, a, o isi, na matou vevesi lava, na matou pisa lava, fai mai, ia, e le toe tu mai le tou vaega, o vaai atu tatou faatali le palota. Ae na uma loa le palota o manuia mai le Vaega Faaupufai a Kota ma tatou uma. Ae vaai toe tusi mai, se ese ai ke vavalo, a, ia, malo, malo, ia gau manuia outou, ia tatou te manuia uma ai. Vai le agaga lea. A o le mea lea o lou tilotilo mai a ua manuia, ae soga fai ai fea? Soga fai ai fea? Nga la a oo atu lava ma lau talanoa i le talanoa foi lele ua fia ulavale. A, lea la a oo atu lava ma le talanoa a le isi fia ulavale. A, e faia se ulavale o se isi i le mea lea. A, e le faia ai se ulavale o se isi. Ma aua foi ne i aumaia le taimi umi sa loka ai, e sau foi lele pei e faapalopalo vaai, e le aoga na mea. E le aoga na mea. Afai e te iloa le Atua ma e talitonu i lona finagalo, faamaualalo i le Atua. Faamaualalo i le Atua. Ioe. Ngā la e alu ai mo le moge oso. Ngā la e alu ai a le moge oso. A e le mafaufau i lou aiga. Mafaufau i lau whanau. O au po le a le kui o lou mikiafu lelei, ua masani foi lou pau i le mikiafu faigaluega. Ua masani foi ou lima e pāpā soo i faiga o feau. Ioe. Masani. E le faigata ia te au le tatala ese o le ofu le mitiafu lelei ae kui le mitiafu faigaluega. Ae tautuana, aua foi le avea lou naunau. Aua foi ne i e faaaoga ni tala faaosooso mai a isi ma mea o le a see atu ai lava. Ia e mautinoa lelei, o lea e ua tulai mai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua ua tasi. Talia le mea ua i ai. Ioe. Aua le o atu tagata ma aumai oe, vaai, ua ta ai foi i faleaiga. Ae le mafai ona faaseseina ai fua lou mafaufau. Talia, alu ane, faamaualalo lou loto i le Atua. Faamaualalo lou loto i le Atua. Talatalanoa. E le aoga le tatou galuega lea e fai, talatalanoa i luga o upega tafailagi. Tatou te toe tuufaatasi ai si o tatou atunuu. Ia, a o lena mea o le faaaliali mai o le malosi. Tatou mafaufau ia Koliata. Le tino o Koliata, oka oka e se Koliata. A o le maa na lavea ai, e pei o le lapoa o le pinati. Ioe, tatou mafaufau faapena. Aua le avea le tuumumusu a nisi e fai ma mea o le a faaseseina ai lava lou finagalo ma lau ma lou oe olaga o lo o taumafai foi e atinae lou aiga. Tatou talia ma o tatou se isi faamatalaga mai totonu, ia, i le aso e faatauto ai le tatou faamoemoe, aua o lea e i ai fuafuaga o le vaiaso fou i le aso Faraile, ia, ona tatou tapena fiafia. Ioe, tatou tapena fiafia po o ai lava e fia auai, auai. Pe tatou te eseese i Vaega Faaupufai, vaai, e le o se mea a se aiga po o se mea a se Vaega Faaupufai lea o le a fai. O le faatautoga o sui mamalu uma o le Palemene, sui filifilia o le Palemene lona 18 po o le Paeaiga lona 18 o le Palemene a Samoa. Lona uiga, tatou te auai Samoa atoa. Ioe, aua ne i e manatu foi lele ona ua faiaina lau Vaega Faaupufai, leai. Omai tatou o i ai. Ioe, se ua uma le palota, tuu nei vevesi, tuu nei vevesi, ia amatamea mai taitai le faafilemu o le atunuu. Tuu ia ua lava. O le a toe toso atu foi le atunuu i le isi fia masina, fia tausaga. Taitai atamamai, taitai e mafai ona o latou faafilemu le atunuu, pei o le Laauli a le Malietoa. E fautua, e tuualalo, leai ma se isi o isi itu ia po o isi vaega ia o mafai ona mapuna mai pe puaina mai o latou fofoga ni upu faapea. Saili malo i lalo, tatou talia le tulaga ua i ai. Tautuana le gagana, o le pese lava lea a le Laauli a le Malietoa, lea ua faaeaina ai ia e le Atua ma lana tapenaga. Leaga e tautala tulou, e tautala le gutu, a o la e foi minoi faatinoga. Ae a le mea lea e i ai nei? Lea foi la a tatou tilotilo i mailei eseese a le fili, taumafai ai lava e faaleaga lenei faamoemoe. Aua ne i o tatou faatautee le finagalo o le Atua, o le finagalo o le Atua lea e i ai le faiga palota. O ngā mea o faatosina ma ngā mea o tufagatupe tapisa mai ai, o le tagata lea e pisa i le taimi nei i mea na, o ia na matuai avea o ia ma tagata numera tasi i le faatinoga o mea na. Ioe. O ai lava la lea e tapisa i le taimi nei i tulaga i faatosina ma mea faapena, faatau le palota i tupe, o lana na mea na fai. Leaga o le mea na ua ala ai ona faatautalagia ai. Ona o lana mea lena na fai. Ioe. Vaai ne i avea le naunauta, ae mulimuli ane, mataga. Ioe. Vaai ne i avea le naunauta, ae mulimuli ane, ia vaai po o i ai ni au molimau. A o lau telefoni, ua matuai tumu ka sensolo mai e tagata, tufaga siaki, tufaga tupe. Tufaga tupe le taeao o le palota. Upolu, Savaii, ola, nuu i tua, faiga sui. Ioe, a o sui ia lea lea tetele mai nei i le taimi nei i tufaga tupe. Nisi o finagalo faapea, matuai ou ofo i le tagata lea na ma palota. Aua e te ofo i tagata, ae ofo i le finagalo o le Atua. Ioe. Ofo i le finagalo o le Atua. Ua manao le Atua, ua lava lou taimi. Le a se aoaoga o e aumaia i le atunuu, na o le faamaualuga. Ioe, na o le faasausili, feeseeseai ai o tagata, faaoloataua le atunuu. Ioe, a o le tulaga lena. Tatou tapena, tatou tapena ai le tatou faamoemoe. Ioe, tatou tapena i le tatou faamoemoe. O a ni mailei a le fili, o faasauni e faasalavei le faamoemoe lenei, e le mafai ona sao i le malosi o le mana o le Atua Silisili Ese. Ioe. Ma o le na tatou faalogo i le vaiaso lea na tea. Na ona uma lava o le palota ae fai mai, ia, e i ai matou tapenaga le mo le vaiaso fou. Talofa e. Talofa e. A o tagata nei e pisa i le mea nei, o tagata pito sili nei na tele tufagatupe ia na fai. Ioe, talofa e i isi faipule ua fiafia ua tulai mai o le a faatauto, ae a i ai loa ni mailei a le fili, ia tu ai le vae o le Atua Silisili Ese ma oomi i lalo o le eleele, ina ia aua, aua lava ne i toe sao ane sana manava i luga. Ioe. Matagofie isi o atunuu o le lalolagi, isi atunuu atumotu o le Pasefika. Lau aumaia ia Panimarama, Marampuka. Ioe. Ne i ai lava se umi. Niu Sila, Ausetalia i a latou faiga filifiliga, le i ai lava se mea tau o se tauagau a ma ni, ma ni folafolaga faapea. Na faiaiga, faiaiga. Na ona faiaiga lava faiaiga. Ua oo le taimi o le Atua, ua oo le taimi o le talutalufou o le Atua, na te aumaia le mea lelei mo Samoa. Ioe, na te aumaia le mea lelei mo le atunuu. Tatou tatalo pea i le Atua, ia i ai ma ia faamalumalu pea ona aao agaalofa i luga o si o tatou atunuu. Ua a mailei a le fili taumafai i ai, e le sao. E le sao. Tatou tapena tatou ia. A le fia omai ai, o le a le mea e popole ai? O le a le mea tatou te popole tatou ia i ai? Ia, a o le a tapena a mo le faiga a mo le faatautoina o sui, ia pei ona i ai mo le Palemene po o le faiga a po o le Paeaiga lona 10. Ia, Ia, o le pepa lata mai lava lea ua i ai, a, ia, e pei ona i ai le, i le aso lenei, lea ua aumai i luga o le itulau a le Samoa Global News, le itumalo Vaimauga muamua, ia, tulai mai ai le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, Pauga Talalelei Pauga. Vaimauga 2, o le sui o le HRPP, Lenatai Victor Tamapua. Vaimauga 3, HRPP, Taloaliiseu Fiti Aimaasu. Vaimauga numera 4, 5 Graham Tualaulelei o le HRPP, Faleata muamua o Faumuina, Faleata numera 2 o le sui o le Samoa ua Potopoto, o le sui o Faleata muamua o le HRPP, le Afioga Tupufia ia Faumuina Opapo, o le Samoa ua Potopoto Faleata 2 le Atinuu Wayne. Ia, o le Faleata numera 3 o le sui o le HRPP, Lealailepule Rimoni Aiafi. Faleata numera 4, Ale Vena Ale, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O Sagaga numera 1, Loau Solamalemalo Keneti Sio, o le sui o le HRPP. O Sagaga numera 2, o Fata Ryan Schuster, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sagaga numera 3, Sala Paulo Tuala Poto, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sagaga numera 4, Lefue Pelenise Lelevaga, o le sui o le HRPP. Aana Alofi numera 1, Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aana Alofi numera 2, Aiono Alec Ekeroma, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aana Alofi numera 3, Agaseata Tanuvasa Valelio Peto, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aana Alofi numera 4, Afamasaga Leone Mati Masame, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Falelatai ma Samatau, Lupematasila Lavea Tologata, o le HRPP. Lefaga ma Faleaseela, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Masinalupe Leatuvao Makesi Pisi. Safata muamua, Seve Anapu Tei Fuimaono. Safata numera 2, o le sui o le HRPP, o Safata numera 1, o le sui o le FAST, ia Seve Anapu Tei Fuimaono. Safata numera 2, o le sui o le HRPP, a Tuiā a Fuatogi le Toa, o le sui o Siumu, o le sui tutoatasi, independence. Faalogo a Suao Kapeli Faalogo. Falealili muamua, o Toelupe Pou Onesemo, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo. Lotofaga, o le Sao Faapito, ia po o le sui o le Samoa ua Potopoto, o ia foi o le Taitai, Fiame Naomi Mataafa. O le Pa, o le sui o le HRPP, po o ia foi o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau Tagata, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Aleipata Itupa i Luga, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Taufua Edmund Taufua. Aleipata Itupa i Lalo, Faleomavaega Titimaea Tafua. Ia, o le vaega a le Samoa ua Potopoto, ia Aleipata Itupa i Lalo. Vaa o Fonoti Tutoatasi, Mauu Siaosi Puepuemai. O Anoamaa muamua, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Anoamaa 2, Anoamaa 2, o le sui o le HRPP po o le sui taitai lea, o Lauofo Fonotoe Pierre Lauofo. Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faasaleleaga 2, o le sui o le HRPP, Vaaelua Centenary Samau. Faasaleleaga Nu.3, Namulauulu Palii Samuliota, o le sui o le HRPP. Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faasaleleaga Nu.5, Vui Iiga Sione Iiga, o le FAST. O Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salumalo Alofapo, o le FAST, Gagaemauga numera 2, Seuamuli le Tuuga Fasitoma o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, Gagaifomauga numera 1, Lavea Solomona Paulo o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Gagaifomauga numera 2, Foisala Lilo Tuu Ioane o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Gagaifomauga numera 3, tulai mai ai le Taitai o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o ia foi o le Palemia filifilia a si o tatou atunuu i le Paeaiga lenei lona 18. Ia, le Laauli a le Malietoa Smith. Ia, o le Vaisigano muamua, Vaisigano muamua, Amituanai Malolo Tautofi Roma o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Vaisigano numera 2, Motuopuaa Seve Afereti Palii. Falealupo o le sui o le HRPP, o le itumalo lea o Vaisigano numera 2, e i ai Motuopuaa Seve Afereti Palii o le sui tutoatasi. Falealupo o le sui o le HRPP, sui tamaitai, Aeau Fuimaono Tima Leavai. Alataua i Sisifo, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Taituave Lafaitele Valoaga Iona. Salega numera 1, Tilafono David Hunter o le sui o le FAST. Salega numera 2, sui o le FAST, Leilua Sagato Karene. Palauli numera 1, o le sui tamaitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, o Mulipola Anarosa Ale Molioo. O le sui Palauli numera 2, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le susuga o le sui o le itumalo lea o Palauli numera 2, lea sa alu faatutoatasi, ia ae sa i ai lava lona faamoemoe mai le amataga lava, e alu i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae sa tutoatasi. Ia ma o lea la ua alu ai i lalo o le FAST, ia le afioga ia po o le susuga ia Fiu, se i toe vaai atu, ia Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, ia o Satupaitea Asiata Tavui Salevao, Palauli numera 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupotea. I le tuufaatasiga, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 31 sui. Sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le HRPP, 14. Samoa ua potopoto, e 3. Sui tutoatasi, e 3. Ioe, e 3. Ia, se o tatou vaavaai atu i ai, ia, po o le a le tulaga foi i le faamoemoe e pei ona i ai ia sui tutoatasi ia. Ia, aua o le sui pei lava ona, aua o le susuga ia Mauu Siaosi Puepuemai, lea sa i ai i le HRPP i le paeaiga talu ai, ia, sa toe foi i tua e fai lana faiga palota laitiiti, lea sa sau ai i lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Alu ai le faigamalo ina ua tulai mai le gasegase a Malo, ia ma see ai e lagolago le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, ia ma avea ai ma Minisita o Fesootaiga i lena taimi puupuu. Ia, lea la ua tapena ane le faiga palota o i ai le Samoa ua potopoto, ae mulimuli ane, toe faasee tuagalu e avea ma sui tutoatasi. Lea la e manumalo mai Siaosi Puepuemai, Mauu Siaosi Puepuemai, le itumalo o Vaa Fonoti, ia, o lo o sau i lalo o le Independence, po o le Vaega Tutoatasi. Ia, o le susuga ia Faalogo, Kapeli Faalogo, mai le itumalo o Siumu, ia, o la foi Tutoatasi, ia, ma le susuga ia, le sui lea ia Motuopuaa, le isi sui tutoatasi lea, ia, o le itumalo o Vaisigano numera 2. Ia, e pei la e lua sui le e ave i ai le tilotilo foi lea, po o fea le Vaega Faaupufai o i ai, aua e pei lava o finagalo ia i lau ia i le aotelega ma le tulaga ia Siaosi Puepuemai, ia Mauu Siaosi Puepuemai, ia se i vaavaai foi lea i ai pe toe faaonotalia e le tatou Vaega Faaupufai o Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona o itu nei, e le i mafai e le sui lea o le Vaa o Fonoti ona ia tulai mai e lagolago le Laaulialemalietoa i le taimi o le gasegase a Malo e pei ona i ai, ae sa lagolago i le tamaitai. Palemia ia Fiame Naomi Mataafa. Lea la, ia pei o i ina lea ua faafaigata ai ona fai se tulaga foi lea i le toe faaono sao mai o Mauu Siaosi Poepoe mai i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae i le tulaga ia i sui ia e lua o Siumu ma Vaisigano, ia Motopuaa, e i ai le talitonuga, aua e leai lava ma se sui e fia alu e lagolago se Itu Agai, se sui tutoatasi. E i ai foi le atunuu e fesili i le tulaga i sui ia nai lalo o le Vaega Faaupufai a le Samoa ua Potopoto. I lou lava malamalamaaga i le vaega lea, o la e mafai ona saofai Samoa ua potopoto i totonu o le Palemene, ona o la ua i ai le latou Vaega Faaupufai. E ui e le o atoa le fuainumera e toavalu, e alu lava la latou i le Samoa ua potopoto, ae e i ai faamanuiaga latou te le maua. Manatua lelei, ua na o sui tutoatasi e filifili latou po o fea Vaega Faaupufai e tatau ona agai ai. Ae o sui ia lea o lea e manumalo mai lalo o le Samoa ua potopoto, i lou lava talitonuga ma lou malamalamaaga i Tulafono, e latou te o ai lava i lalo o le Samoa ua potopoto. E le mafai ona o e, ia ne i tau lava ina ua i ai se mafaufau e fia o e tuufaatasi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia, po o le a le tulaga e i ai. A o sui tutoatasi lava i latou ia, sui tutoatasi, independence, e fai le filifiliga po o fea Vaega Faaupufai e o e omai ai i lalo. A o le Samoa ua potopoto pe a faapea e o ai lava latou i totonu o le Palemene, ia, e amanaia lava le latou Vaega Faaupufai, ae le maua faamanuiaga lea e mafai ona maua e le Vaega Faaupufai a le HRPP, aua o lea ua ova ma le toavalu, lea ua 14 ia o latou nofoa. Ma o faamanuiaga foi lele e pei o le maua o, e i ai le tupe lea e maua e le Vaega Faaupufai, aua le atinae o le Vaega Faaupufai, aua le atinaeina o le Vaega Faaupufai. E maua la e le HRPP ae le maua e le Samoa ua potopoto. Ma e agavaa foi le HRPP po o le vaega lea a le puipuia aia tatau a tagata, e agavaa foi la i le avatu e le Malo o le taavale e faaaoga i a latou galuega e fai. Tai pei o le taavale lea na ave le Land Cruiser Prado, the brand new Land Cruiser Prado i le paeaiga lea na uma atu, lea sa ave e faaaoga e Tuilaepa ma lana Vaega Faaupufai, ia aua foi a latou galuega. E agavaa ai la le HRPP, ae le agavaa ia, ae le agavaa ia le Samoa ua potopoto. Ae ona o le Samoa ua potopoto, ua uma ona resitala o le latou lava Vaega Faaupufai lea, pe toatolu lava la, e latou te saofafai ai i totonu, ae le agavaa i faamanuiaga ia. Ioe, e le agavaa i faamanuiaga ia. O le i ai o se taavale ma le tulaga i le foi nei i le maua o se tupe aua le atinae o le latou Vaega Faaupufai. O lona uiga, e nonofo ai lava, ia se i vagana ua o i lalo o le HRPP, ia e le mafai la ona o atu i lalo o le HRPP ona sui ai lea faapea o le a faa-Samoa ua potopoto. Leai, e malosi lava le numera la i le HRPP e mafai ona faaaoga le logo a le HRPP ia i le tulaga lea. Ae i la maua faasoa lea ma se tasi foi sa galue i tai i le Maota o le Palemene, ia o nai vaega ia na ou fesili ai, lea, ma lea na faamaonia mai ai ia nai vaega sa ou silasila i ai, tailo i ai. A o lou lea talitonuga, na o le au tutu toatasi, lea i ai Mauu, ia o Motopuaa tulou suafa, ia ma le susuga ia Faalogo, ia e faaono i ai ni Vaega Faaupufai e filifili e tatau ona o i ai. A faapea la ae me'i mai ia Mauu e sau e toe alu atu i lalo o le SAP, lona uiga o le a sui ai le numera o le SAP, a le Samoa ua potopoto i le numera 4. Ae le mafai lava ona latou form up ina se pati foi lea, o la ua i ai le latou pati, Samoa ua potopoto, ae le i mafai ona ausia le fuainumera e agavaa ai i faamanuiaga. E agavaa ai i faamanuiaga ia o lo o maua e isi Vaega Faaupufai tai pei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le HRPP, ona o lea ua sili atu ma le numera o lo o aumai i le Tulafono, ia e faaono maua ai faamanuiaga i tupe, aua e i ai le tupe lena e maua e ave e atiae ai le Vaega Faaupufai, ia ma le taavale, taavale lea e ave, le taavale a le Malo e pei o le taavale lea na fealuai ai Tuilaepa. Ia, a o le tulaga lena, se i o tatou tulimatai pea, ia po o le a le tulaga e i ai, ia ona tatou tilotilo laia po o le a le isi laasaga, ae e faaono i ai lou ia talitonuga, e faaono me'i le sui o Vaisigano ma le sui o lau ia lea matematega. E faaono me'i le sui o Vaisigano, ia Motuopuaa ma le sui o Siumu i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae faaono toe foi a Mauu Siaosi Puepue Mai, a lea o le HRPP, e toe foi i lalo o le Samoa ua potopoto. Ia, e pei la o le tulaga lena, ia, aua e tatau lava ona i ai ni Vaega Faaupufai e o i ai i latou nei tutoatasi, ona e le o mafai i lalo o le Tulafono. Ia, ae pei o nai vaega na, ia se i tatou vaavaai i ai, o tatou talatalanoa, ae o lou na talitonuga. Ia, talosia ia i le alofa o le Atua, ia aumai lona filemu. Lea ua aumai lona filemu i le faiga filifiliga a le atunuu, viia lava le Atua i mea uma lava, ua saogalemu ma mautinoa le tulaga le tulai mai o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, o se ai lelei mo outou i atunuu mamao, ioe, talofa e, ia, i le tulaga e pei ona i ai ia le faiga filifiliga a le atunuu i le tou malaga mai foi. Aua e i ai lafoga ia ua faapea ma fai tuuaiga ia te outou malaga mai, ua outou omai fai tufagatupe i inei. O lena mea ia, e leai ma se vaega o le Tulafono o faapea mai, e sa ona tufa ni tupe a oe e te malaga mai fafo i le taimi o le palota. Afai lava o la e te sau oe e fetaui i tagata o le tou aiga i le taimi o le palota, a o la e lava si mea i lau taga, ave le tupe, ave le tupe ma tagata, ae o le Tulafono mo sui tauva. Mo sui tauva. E maua ane loa le sui tauva na tufa ni tupe o le taimi o le faiga palota, po o lona toalua, po o lana komiti, e ato ai lava i ina. Ioe, e ato ai i ina, e taai ai i ina fala. Ioe, e taai ai i ina fala ma sili i luga se i toe tatala i se isi taimi. A o le tulaga ia i le tuuaiga faapea mai le omai o outou mai fafo, tufa, e leai se feau a se isi i lena mea. E pule lava oe ia i au tupe na e sau ma oe. Tufa i lou aiga. Ioe, ia, la loto leaga fua mo le tagata e tautala i tufagatupe a tagata mai fafo. Le a le mea la ala ai na tautala fua le gutu? Ioe, tu ai pea le tagata ia e sau e asi lona aiga, sau tufa ana tupe. Ioe, a ua leai ni tupe a tou tagata mai fafo e tufa, leai se mea. Ae o le taimi lenei, ia, tatou sauni, tatou tapena, faamama o tatou loto. Vaai po o ai na e te ita i ai, ia, faamagalo i ai. Ioe, faamagalo i ai. Ua tulai le tatou faamoemoe na o tatou taumafai i ai, ma o tatou tuu atu i luma o le Atua. Ese le fiafia o le Atua e vaai mai, ua o tatou taumafai e faalelei le va ma o tatou uso a tagata, o tatou aiga. Ioe, tatou amata atu, a le fia omai ai taitai o isi itu, tatou amatamea e pei ona saunoa le tatou Taitaifono, o ia foi o le Palemia filifilia a Samoa, le Laaulialemalietoa. Tatou amatamea, ioe, tatou amatamea e toe tuufaatasi si o tatou atunuu. Le iloa lava po o le a le mea e ala ai ona toso umi nei vevesi. Tuu ai pea le aualii la e o e fia vevesi, ae omai tatou, tatou lagolago i le faigamalo tofia, ia, ma le tatou Palemene, tatou lagolago i o tatou sui uma e 51. Ioe, tatou sui uma e 51, tatou lagolago i ai, tatou tatalo i le Atua ina ia faamanuia i lenei paeaiga, ia aua ne i afe se mala, a ia faatumauina lona finagalo, ia aua le tautuaina o Samoa i manuia. Ia o le aotelega lena o le tatou polokalame i lenei afiafi, momoli le faafetai i si o tatou atunuu, ia aua ne i galo, Motoga. Lea ua i ai le booking muamua lava a le tatou Motoga, ou te alu taeao e totogi, mai i Amerika. Oi sole, a o tagata nei, faatoa atu nei lava le 2 masina talu ai. Na omai lava i inei, lea foi ua toe omai la le faatautoga. Ioe, fai mai sau booking le Motoga i le vaiaso lenei mo le faatautoga, ia pe a e faapea e te fuafua e te malaga mai, ia, fai mai se booking. Tatou feiloai ai, ia, ma e latalata foi i le nofoaga e fai ai faamoemoe uma. Ia, e pei ona i ai, tatou tapena, tatou sauni, tatou o e faatauto le tatou Palemene. Ioe, nai toe avatu lava le tuualalo i nai sui ia ua faapea mai o latou Vaega Faaupufai e le omai, vaai, sau oe ia. E le i filifilia oe e le tou Vaega Faaupufai na filifili oe e lou itumalo. Manatu i lou aiga i le tapenaga, manatu i lou itumalo, i lou nuu, o lau ekalesia. Tuu ai pea le tagata e le fia faatauto, ia ae sau oe ia e sau e faatauto, po o le a lava le Vaega Faaupufai na e te i ai, sau, sau, ioe, sau ia faamau lau tautoga, ia, i le paeaiga lona 18 nei o le a i ai. Ia, o le atoaga lena, faafetai tele le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila Vaa, ia e le gata i lea o le faletua ia Leala Tagomoa, Misa Sufali, ia mo le faaauauina pea o le galuega faifaatasi, lagolago i le tatou polokalame o Talanoaga mai le Faleoo, ia e pei ona masani ai mai Samoa nei, lea ua tea laitiiti 7 minute e tea ai le itula e 8 i Samoa nei. Ia tatou talosia galuega o le vaiaso o le a amata i le aso taeao le aso Gafua ma aoga a nai fanau. Ia talosia foi le alo atu o outou i le Sapati, ia atunuu tatou te le aso faatasi. Manuia tele le Sapati, ia si ou uso ia Nu, Famanu Aulelei, o le base aulelei a le matou taxi stand i Lotopa, le TR, ioe, ia, ma si ou uso ia Sio Crowley, le mafuta mai lenei afiafi. Faafetai tele lava, agalelei le Atua i faigamalologa a si o tatou atunuu, i totonu o tatou aiga, ia i ai le filemu o le Atua, ia le va ma o tatou uso a tagata, a ita mai, alolofa i ai. Ioe, ia faamama o tatou loto e amata ai lenei vaiaso, tatou feiloai, ia, i le afiafi foi o le aso a taeao pe a maua avanoa, ae mo le taimi nei, faasoifua ia. Manuia faigamalologa.